Oke, inilah Sandra dengan ngoroknya. Hasil penjualan kita berapa dia? Di sana ada Iqbal yang lagi bikin tugas. Dia Sama Faiz juga. Pong, Woi, hasil penjualan kita berapa Pong? semuanya. Semuanya Semuanya laba bersih laba buat kita. Tuh lihat tuh. Berapa is berarti nih? Hah? Laba bersih buat kita. Habis itu ada boy 500 berapa gitu. Oh, 500 ah. 540. 530. Nah, 850.